Asiya binta Muzahim. Ènga'è. Maryam binta Imran, Khadijah binta Khuwailid, Fatimah binta Muhammad. Empa' nèka orèng binè' samporna. Kenapa kok yang empat ini dinyatakan sebagai perempuan sempurna? Apa saja kehebatan empat wanita ini? Inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pesan-pesan. Sponsor, yu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè molja Kyai Haji Muzammil Hasya. Dâ' ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Irsyad Jazuli. Ajunan sè molja Kyai Toha. Ajunan sè molja Kyai Haji Mosa bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru, sadhâjâ para alim, para ulama. Dâ' ajunan sadhâjâ sè hadir, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu tor alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus pamangku dhisa Gugul beserta aparatur dhisaèpon. Jhughân sè nyeppowè Bâto Lèngkong bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi, Lembaga Al-Qalam. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempadhân malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â ta' karowa apolong è Tolèngkong bisaos. Èngghi, Tolèngkong. Mandhâr sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghuna apolong dâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ. Mandhâr sadhâjâ sè hadir maso' dâ' ka sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, Kaulâ bân ajunan sè hadir ka'dinto ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakana èpon Allah. Bân ka'dinto maropakan kaontongan sè palèng rajâ. Orèng sè palèng ontong nèka sasowai sè èdhâbuwâghi Allah è dhâlem Al-Qur'an, èngghi ka'dinto mon bâdâ orèng bâto lèngkong budiyân èpajhâu dhâri naraka, lo' nyeddhing dâ' ka naraka sakalè, nèka orèng sè ontong, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Pasèra orèng sè èpajhâu dhâri naraka bân èsabâ' dâ' ka sowarghâ, ka'dinto orèng sè palèng ontong, mandhâr teppa' kaulâ ajunan kabbhi. Amin. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn nèka acara haflatul imtihan. Haflah nèka artèna perkompolan. Èrajâ'aghi nga' mangkèn nèka nyamana haflah. Imtihan nèka padâ bân ikhtibar. Imtihan nèka ma'nana ujian, ikhtibar nèka jhughân ma'nana ujian. Dhâddhi, haflatul imtihan nèka perkompolanna ujian. Maksodda perkompolanna ujian kadhi napa? Pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto, setiap akhir taon nèka èuji sareng ghuruna. Èpangghi sèra sè ongghâ kellas, èpangghi sèra sè pagghun ta' ongghâ, èpangghi sèra sè pangataowanna ka'dinto meningkat, èpangghi sèra sè pagghun ta' onèng. Lè, karna ampon èuji, karna ampon èparèngè ulangan ujian, èpangghi sèra sè ongghâ kellas bân sè ta' ongghâ, akhèrra èlmo sè ampon èkollè salama sataon nèka salastarèna èujiyaghi, pas èsalameddhi. Lè, salamedda nèka pas èkoca' haflatul imtihan, salameddhâ ujian, salameddhâ napa? Ulangan. Dhâddhi, pottrana sampèyan bâdâ sè ongghâ, bâdâ sè lo' ongghâ. Nèka padâ bhâghus. Sè ongghâ bhâghus, sè lo' ongghâ bhâghus. Ma' bisa padâ bhâghus? Èngghi, sè ongghâ andi' pangataowan anyar, kellassa anyar, kèng kancana laju. Mon sè lo' ongghâ, kancana anyar, kèng kètabbhâ pagghun. "Jhâ' ustad jiyâ tang ana' ta' lem èpaongghâ." Orèng ajhâr nèka padâ bân orèng mèkol aèng. Mon ngèbâ du jerigen ta' mabâ, jhâ' tambâi tello', rempa'. Jelas? Mala sajân ta' ongghâ nèka aslina. Pottrana sampèyan sajân hebat. Ma' bisa sajân hebat? Karna kalabân ta' ongghâ, pelajaran sèttong èli-bâli. Dhâddhi mon èli-bâli sajân mantep. Dhing sè laèn èkaloppaè, dhing nèka ta' èkaloppaè, jhâ' èbâli'i lèma kalè. Jhâ' kellas sèttong sampè' tombu songot. Dhâddhi ongghâ kellas nèka saè, ta' ongghâ kellas padâ saè, ghi. Ta' osa unjuk rasa sampèyan. Pokok ustad jiyâ mon sampè' taon dâteng ta' ongghâ, empon tinggal. Bintang kellas, ranking, lopot tètto'. Mon taon dâteng ko' pagghun ta' ollè, tinggal. Mon ta' ollè ranking, belum tentu pottrana sampèyan nèka ta' saè. Tapè ta' lem ollè, yâ kan bintang nèka coma sèttong sè èpèlè, santrèna 100. Dhâddhi mon adhânte' sampèyan ghi' adhânte' 100 taon aghi' sè kan ta' mungkin, aslina dhâri 100 nèka sè bhâghus 80. Tapè kan ta' mungkin 80 orèng èghâbây ranking kabbhi, èghâbây bintang kabbhi kan ghi. Sampèyan pas adhâbu, "Yâ arapa jhâ' la 80 ghâbây bintang kabbhi? Ma' lè tang ana' maso' kèya." Mon karo adhâbu, "Èngghi, sè mellèya piala sapa?" Hai hoi, hai hoi. Mon karo ngoca', "Sapa jhâ' sè malarat nèka alako?" Mon karo ngoca', "Pemenang." Iyâ, sè aberri'na hadiah rowa, yu. Jhâ' rèng ngantor kadhâng sombhângan bâdâ sè aotang. Mè' akopa' jhâ' empèyan sè èkoca'. Mè' ta' totodus rèng dinna', yâ, la, la, la. Lo, apa, yu, palèng ghi' ta' andi' aotang, dâ' iyâ, Bu'? Iyâ, palèng ghi' ta' bisa majâr otang, ajhânjhi ghâllu, ghi. Ajhânjhi. Mon lagghu' pagghun ta' bisa majâr, ajhânjhi polè. Pokok sampè' kiamat jhânjhi. Al-wa'du dainun, jhânjhi nèka otang. Mon ta' bisa majâr otang, iyâ majâr jhânjhi. Tinggal ka na'-kana' makè bu-tabbhuwân torot. Bi' na'-kana' nyengghu kancana ko' polana nè'-kènè'. Ètabbhuwi. Allah, makè dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' dâ' dârâjhâddhâ sakalè, Ka'. Ètabbhuwi ngèbâghi ès anu, bina. Arèya lèbât nang-tennang tang adâ' rè. Jhâ' thok-thok kacèthagghâ ngara. Engko' rè kèyaè, Cong. Jhelling makè nè'-kènè' rè mon abulu towa jhâ' bâkè. Terros èdhântè'a, terros, terros. Terros. Pola abelingkang lo', Bapa, la. Allahumma sholli ala Muhammad. Aslina, hadirin, ana' nèka jâng-bâjângnga rèng towa asli. Dhâddhi, mon arè dhâri tèmor, jâng-bâjângan ka bârâ'. Empèyan ka' kemma'a bhâi, bi' jâng-bâjângan nèka paghun ètoro'. Bhender? Empèyan jân ka bârâ', jâng-bâjânganna ka bârâ' kaadâ', mon empèyan ka tèmor, jâng-bâjânganna noro' buntè'. Napa maksoddhâ? Ana' nèka bhâghus ta' bhâghussa, nèka okoranna ghulâ bân sampèyan nèka. Mangkana ca'èpon ulama, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon bhungka nèka la saè, konco' nèka noro' saè. Konco' nèka napa cang bhungka. Artèna dâ' remma, ana' nèka napa ca'èpon orèng towa. Mon orèng towana bhâghus, ana'a. Mon orèng towana ahli ngajhi, pottrana ahli. Nèka sanèka lakar. Bi-lebbi rèng seppo binè', nèka sè cè' berpengaruna ka ana'. Tèngghu bi' sampèyan. Èghughul è bâto lèngkong rè mon bâdâ na'-kana' pèlak. Mon bâdâ na'-kana' pènter, tèngghu rèng seppo binè'. Ghu ta' rèng seppo binè' andi' mal-amalan khusus. Mungkin ahli bhâjâng sonnat, mungkin ahli sodako, mungkin ahli jâgâ malem, mungkin lebur ka orèng soleh. Tèngghu, ghu ta' rèng seppo binè' sè palèng bânnya' noron ka ana' nèka rèng seppo binè'. Mangkana sampèyan ka ana' ta' ollè pas ngoca', "Huh, cè' celèpèrra." Noron ka sapa? Noron ka sampèyan. Ongghuwân, Bu. Dulu ada namanya ulama bernama Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i. Dia ini dirawat oleh seorang perempuan. Binè' sè arabât rèng seppo lakè' tadâ', tapè rèng seppo binè' soleh. Muhammad ibn Idris ini menjadi ulama besar. Beliau yang terkenal dengan sebutan Imam Syafi'i. Ada lagi, Al-Imam Malik. Imam Malik nèka jhughân mempunyai seorang ibu yang solihah luar biasa. Orèng binè' nèka mon solihah, orèng binè' nèka mon ahli ibadah, pottrana bi' Allah bhâkal èpadhâddhi na' poto sè sabhâligghâ, kèng mon orèng binè' nèka ta' ibadah, pottrana bi' Allah jung-jubâ'ân polè. Buktèna, mari kita baca ayat Al-Qur'an yang menceritakan bahwa Nabi Nuh itu punya anak laki-laki bernama Kan'an. Kan'an nèka kafir, padahal bapa'na nabbhi bân rasul. Bapa'na nabbhi, bapa'na rasul, kèng polana embu'ung ta' iman dâ' Allah, ana'na bi' Allah èpakafir. Sampè' Kan'an nèka matè kafir. "Ya bunayyarkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yauma min amrillahi illa man rahim. Cong, noro' engko', na', Kan'an nèka ghâlâubân tèkellep nyaèng. Nabbhi Nuh bâdâ è attas kapal. Noro' engko', noro' engko', na', jhâ' noro' rèng kafir. Mara ongghâ kor ghellem maso' Islam, mara ongghâ dâ' enna'. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Enjâ', Pa'. Ko' ongghâ'â ka attas ghunong. Jhâ' dhâggi' engko' mon ongghâ ka attas ghunong, ko' lo' ècapo' bi' aèng. Qala la asimal yauma min amrillahi illa man rahim. Arè satèya arè tadâ', Cong, sè bisa masalamet kacobâli èkabellâsi Ghustè Allah. Nabbhi Nuh akandhâ, Nabbhi Nuh adhâbu ghi' ta' marè, Kan'an èghâlutong bi' aèng, nyellem ka dâlem ta' ombâr polè. Kan'an mata ala su'il khatimah. Kan'an matè dâlem kabâdâ'ân kafir. Ma' kafir jhâ' nèngan rèng seppona nabbhi, rèng seppona rasul. Sèttong alasanna rèng seppo binè'na ta' iman ka Allah, ana'na jung-jubâ'ân polè. Nèka Nabbhi Nuh, nabbhi rasul, sapora rèng gugul, rèng Bâto Lèngkong rèya. Bânnè nabbhi, bânnè rasul, bânnè kèyaè, pas sè binè' ta' abhâjâng. Tèngghu ana'na mon ta' dhâddhi ap-sa'ap, yâ. Tapè mon Bâto Lèngkong nèko ghus-bhâghus kabbhi, ta' ènggi, Bu'? Alhamdulillah, jhâ' pangajiân nga' nèka satanèyan èssèna binè' kabbhi, kè' lakèng ta' mèlo kennengngan. Tèkènè serrem sampèyan, Ka'. Ta' tèghâ ghulâ ngabâs sampèyan nèka. Adâ' bâkèt-nyelkèt ka bhungkana pao kè' lakèng, Bu'. Nè'-binè'. Itu panè ibu-ibu garis ganas rèya. Adâ' temmo kè' lakèng nyelkèt è bun luar, nyo. Tè bâdâ sè neng-nengngè masjid dissa. Tèghâl nèka nunju'aghi sampèyan orèng binè' soliha. Ta' ènggi, Bu'? Orèng binè' nèka mon soliha, hadirin, nomer sèttong, èkabâlâ'â. Terros, terros, ghi. Èdu'aaghina kadâ' dhâddhi orèng binè' soliha. Dhâddhi orèng binè' sè bhâghus. Orèng binè' nèka mon soliha, nomer sèttong, dhisa nèka bhâkal saè mon penduduk dhisa nèka nè'-binè' ghus-bhâghus nga' empèyan nèka. Amin. Alhamdulillah, pas akodhungan kabbhi, kalambhina ngibir kabbhi, iyâ jhâ' pangajiân, tao pan kamantan rèya. Pipi cè' lèbâr kangko'. Ngaracang pipi ko' iyâ aslina ghântheng yâ ko' ngara. Embu, Bi', tako' jhukemmè, Bi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng binè' nèka mon bhâghus, dhisa nèka bhâkal dhâddhi dhisa bhâghus. Amin. Dhisa nèka saè ta' saè napa ca'na rèng binè', bânnè napa tang kanca, Bu'. Lo' berpengaruh tang kanca, Bu'. Napa ca'na empèyan? Mon empèyan nèka notobhi aurat, mon sampèyan nèka bhâghus, tang kanca lo' kèra ama'siyat. Ama'siyat bân sapa? Mon bu' sè adâ'. Yâ ta' iyâ, mon bu' sè adâ' atotop. Kèng mon empèyan pas ngangghuy legging, yu. Pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs, ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Jhâ' kodhu tang kanca, juwa ghulâ mangkata ka pangajiân ghi' atolè ghâllu, dâi. Apana polè, pas pangajiân ghulâ tempona acaramah, ghulâ tempona abahas bab masalah aurat, pas ana' è tengnga bâdâ sè nangès. Oe, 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 oe. Jhâ' akopa', makè akopa' mon ta' ambu parcoma. Bânnè ta' ollè nyosowè ana', Bu'. Ollè. Mangkana empèyan ana' ta' èsosowè nangès. Èsabâ' è roma sapa sè negghu'â? Kèng mon tempona pangajiân jâ mon nangès, kala ana'na. Dâ' iyâ, yu, topowè. Mon ètopowè ana'na sampèyan nèka nangès, polana aokep, jhâ' topowè, tapè sampèyan jhâ' ngadhep ka ghulâ. Dhep dâ'essa ghâllu. Bânnè, Pa'. Tinggal jhâ' akopa', empèyan sè èkoca' rèya. Tor kadhâng èbâlâi ghi' alabân, jhâ' pas bâr-bâr apel. Oh, jhâ' la kèro. Kè' tabu'. Mè' kèbâlâ ka engko', jhâ' engko' bânnè dokter. Bi' sapa soro neng dâ'-adâ' ghellâ'? Lakar dâ' iyâ, mon nemmo orèng lakè' ghântheng ghâllu, ampo kè' tabu' la, kèra. Hahu, hahu. Mangkabin sakalè bi' ko' marèna, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau perempuannya baik, maka Gugul Batu Lengkong ini akan menjadi baik. Masa èngghi? Yang pertama, mon sampèyan nèka la bhâghus, kè' lakè' nèka ta' kèra maksiat. Bhender? Mon sampèyan kalambhina pas cèng-nyèccèng, Bu, kèng mon sampèyan kalambhina pas kettat, mè' juwa, jhâ' makè ghulâ ghi' atolè. Apanya ghu ta' lebur makè ghulâ? Jhâ' normal. Pramèla ka'dinto. Mandhâr sampèyan pagghun notop aurat sanèka bânnè karo pangajiân, ngghi. Makè ka pasar mandhâr pagghun akodhungan. Makè wap-suwap jâ-kajâ, Bu. Sowabbhân naraka budiyân, Bu. Ngghi. Mangkana lambâ' Kanjeng Nabi nèka salastarèna Isra Mi'raj. Nabi Muhammad nèka molar. Siti Fatimah bân Sidina Ali acabis dâ' dâlemma Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka molar. Siti Fatimah bân Sayyid Ali pernah nyabis dâ' Kanjeng Nabi. È bâkto nèka Kanjeng Nabi molar, sè mèrengngaghi arassa ta' kellar. Sèngko' sè nangès jiyâ bâdâ marghâna, sabâb bhâreng binè' cè' bânnya'an sèksana. Kanjeng Nabi nèka molar. È naraka nèka ternyata cem-macemma sèksa sè palèng bânnya' nèka èbâghi ka rèng binè', tapè bânnè rèng binè' Gugul. Rèng dimma? Jhâu. Jhâu, jhâ' nya'-tanya'an. Bânnè orèng Bâto Lengkong nèka orèng jhâ'. Mon rèng Bâto Lengkong maso' sowarghâ. Amin. Nabi Muhammad nèka ghetton, ma' bisa bânnya' sèksana rèng naraka rè, ma' bisa binè'. Padahal rèng binè' nèka palèng ghâmpang maso', tang kanca rom malarat sè maso' sowarghâ, Bu. Arèya apa? Empèyan nèka coma empa'. Empèyan nèka mon bisa ngalako empa', bâng-labângnga sowarghâ sè pètto' nèka èro pèlè maso' sowarghâ dhi kamma'a bhâi empèyan. Empa' nèka lako. "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa atha'at zaujaha." Rèng binè' nèka sè penting empa' nèka kalako. "Dakhalatil jannata min ayyi babin sya'at." Maso' labâng dimma'a bhâi empèyan ollè mèlè. Sè penting empa' kalako. Nomer sèttong sampèyan kodhu abhâjâng lèma bâk. Nomer duwâ' apasa è bulân Roma. Fardhona jâgâ. Sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu nèka kodhu jâgâ. Pasa è bulân Ramadan nèka kodhu kalako. Mon sampèyan sengka sè abhâjângnga sonnat, mon sampèyan sengka sè apasa'a sonnat, dinah ta' osa apasa sonnat, la mènta sonnatna sè lakè'. Nèka aghellâ' kakè. Maksodda alako kasonnadhân ka sè lakè', pabhâghus ka lakèna. Bhâjâng lèma bâkto pasa bulân Ramadan. Wa hafizat farjaha, sè nomer tello', dhi'-andhi'ing jâgâ. Wa hafizat farjaha, dhi'-andhi'ing jâgâ dhi'-andhi'ing. Mon andi'. Iyâ, mon ta' andi'. Artèna ajâgâ aurat, ghi. Jâgâ aurat, jhâ' patao ka orèng lakè' sè bânnè mahromma sampèyan. Jhâ' patao ka orèng lakè' sè haram nèngalè. Sè nomer empa', wa atha'at zaujaha, atoro' ka lakè. Salama lakè nèka marènta kalakowan bhâghus. Kèng makè lakè, mon marènta ma'siyat ta' ollè toro', mayu ka pasar, Lè'. Kèng kakè salpa'an ta' akodhungan bân akodhungan. Makè lakè ta' ollè toro', la tha'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ta' ollè atoro' ka sèra'a saos mon parènta nèka ngajhâk ma'siyat dâ' Allah Subhanahu. Empa' rèya, empa' nè, bhâjâng, pasa, ajâgâ aurat, ajâgâ kahormatan, bân ato'at ka lakè. Empa' nèka, empèyan nèka zakat ta' wajib. Ta' wajib empèyan zakat. Sapa sè wajib? Lakèna sè wajib. Empèyan ta' osa majâr zakat. Kan lakèna sè majârraghi, kan? Hajji ta' wajib empèyan, kecuali bi' sè lakè' èongkosi, pas ètoro' aman dâ-padâ ka Mekkah Madinah. Jelas? Ajum'at ta' wajib empèyan. Ta' wajib. Arapa? Dâpa' ka masjid akandhâ. Khotib mon ongghâ ka mimbar, ro, orèng ta' ollè bâdâ akandhâ, Bu. Mon akandhâ ta' ollè ghânjhârân. Mangkana Bilal kan ngabâlâ, "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab, fala yatakallamanna ahadukum, wa man yatakallama faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah. Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Kan bâdâ ta' ènggi, Ka'? Kassa' artèna sanèka, mon khotib ongghâ ka attas mimbar, maka sampèyan sè ngajhâk bâdâ abu-dhâbu. Sèra sè abu-dhâbu, maka orèng nèka ta' andi' Jum'at. Makè ajum'at ta' ollè ghânjhârân ponapa sakalè. Dhâddhi, mon khotib ongghâ ka mimbar, empèyan ta' ollè abu-dhâbu. Mon bâdâ na'-kana' kènè' aghâjâ', mon bâdâ na'-kana' kènè' akandhâ, ta' ollè masènga' kalabân dhâbu empèyan. "Jhâ' ngèr-ngèr, Cong. Jhâ' ngèr-ngèr, dhâggi' èlang ghânjhârânna." Èlang kèya makè empèyan. Jhâ' makè empèyan padâ adhâbu. Dâ' remma carana mon terro ta' èlang ghânjhârânna? Sanèka. Jelas, Ka'? Mangkana nèka ta' osa Jum'at. Mon arèya èpajum'at dâ' ka masjid gridhu. Sapa, Lè', maca khotbah? Sapa? Ka' Misnari. Misnari cè' satèya tello', Lè'. Sè sudah nèka lambâ' marè lamar engko' jhughân, engko' lambâ' ta' ellem jhâ' rèngan engko' ghi' ngodâ, Lè', paèpaksa engko' ta' endâ'. Iyâ la, karbâ ghântheng sè dâ' ngodâ kan dâ' mondhuk ya, anu, jhâ' pas ka Mekka apa nabbhi jhu, Lè'. Iyâ, yu, obo. Tangkè, Bu. Abâ'na polè pas sè maca khotbah pas ajhânggu'ân, èttonga nangès. Ma' nangès, yu. Ajhâling jhânggu'ung jhângko' enga' ka tang embi' sè èlang, Lè', lambâ'. Mangkana rè dina ta' osa Jum'at, sampèyan. Gridhu. Gridhu. Ta' osa Jum'at, jhâ' dâteng dhi pasar, dâteng dhi pasar. Dâteng dhi pasar, dâpa' ka jhâlân ètanya'aghi, "Dhi dimma, Bi'?" Ajumma' sè èso'on. Dhu, dhi pasar apa, Na'? Jhâ' rèngan ka pasar sè ta' padâ bân lambâ', 100.000 ghulâ ollè pa' sakalè, jhâ' rèngan dhâng-bhârâng ongghâ kabbhi, mangkana è roma jhuko' ta' dhâ-padâ sè dâ' ngodâna ghi' engko' pèndhâng. Pangnengnga jhuna ghi' tellor sè watan mon ta' wajib pas ta' ngakan, pas rèpot jhâ' rèngan mangkacong è roma ta' alako, mangkana palo' ka pasar jhâ' pas mbuwâ ngakan, dhi engko' nèng ka pasar mangkèn, Pa'. Jhâ' akopa'. Oh, sè kakandhâ sampèyan, sampèyan sè akopa'. Otabâ karè ngapa betul engkong rè para' tutur. Mon tang kajhâr mon nyaghi, "Dhi dimma, Ka'?" "Dhi pasar." Ella, ana'na. Waduh, mon dâpa' ka Jokowi apa rè, Ka'? Mon pas sampè' ètoron. Iyâ, Na', sè mara, Na', pèrengngaghi. Boh, setengah jam lah. Aji ya, Ka'. Langsung èbhârengngaghi. Jhâ' ghulâ karo dâ' iyâ. Po, pati ghumara ono cecem, ono. Èprotes, paham sampèyan, ta' ècangnga'a. Jhâ' ghulâ temmo dâ'-adâ' langsung ècangnga' satèya rè. Mangkana nèser la kèng tèghâ pa'-kèpa' kabbhi, jhâ', Bu'. Marè sè ampo ghir-ghir nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lakar bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka. Perempuan sempurna itu hanya ada empat. Orèng binè' samporna nèka bâdâ bârâmpa? Bâdâ empa'. Kamula minar rijali katsir, wa lam yakmul minan nisa illa arba'. Rèng lakè' samporna nèka bânnya', Nabbhi Rasul nèka rèng lakè' samporna. Perempuan sempurna itu hanya ada empat. Selain sè empa' nèka adâ' rèng binè' samporna. Tapi perhatikan, mon bâdâ orèng bâtolèngkong, mon bâdâ orèng ghughul, mon bâdâ orèng talanakan, bisa nèndhâ sala sèttongnga sè empa', berarti sampèyan para' dhâddhiyâ orèng binè' samporna. Amin. Èkabâlâ sè empa' ghi. Mandhâr bisa anèndhâ ghi. Sè empa' rèng binè' samporna nèka sèra? Sèttong, Asiyah binta Muzahim. Maryam binta Imran, Khadijah binta Khuwailid, Fatimah binta Muhammad. Apal? Apal? Nomer sèttong. Hah? Adâ' iyâ, Bu. Adâ' iyâ, makè 100 apal. Tung. Hah? Nomer dua. Oh. Nomer sèttong sèra? Asia binta, binta ta' onèng. Dhâddhi nomer sèttong Asia binta ta' onèng, ghi. Nomer dua, Maryam, Maryam binta Imron. Nomer tello', Khadijah, Khadijah binta ta' onèng polè. Dhâddhi Asia bân Khadijah nèka padâ ta' onèng kabbhi. Nomer lèma', Fatimah binta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asia binta Muzahim, ènga'è. Maryam binta Imran, Khadijah binta Khuwailid, Fatimah binta Muhammad. Empa' nèka orèng binè' samporna. Kenapa kok yang empat ini dinyatakan sebagai perempuan sempurna? Apa saja kehebatan empat wanita ini? Inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pesan-pesan. Sponsor, yu. Nomer sèttong, bi' ghulâ ètoro'a dâri Siti Fatimah. Siti Fatimah ka'dinto rèng seppona Sayyidina Hasan bin Husain. Siti Fatimah nèka pottrana Ghustè Kanjeng. Andi' raka, andi' lakè ca'èpon rèng Madhurâ. Bhâsa alus raka, rakana asmana Sayyidina Ali. Dâri Siti Fatimah nèka toron ka bâbâ ka Sayyidina Hasan Husain, sampè' ka bâbâ asambhung mangkèn dâ' ka para habaib, para habaib. Sè lambâ' bâdâ dhâbuwân, "Inna fil jannati nahran bil laban li Aliin wa Husainin wa Hasan." Siti Fatimah itu termasuk perempuan yang luar biasa. Rèng binè' istimewa sè orèng Bâto Lèngkong nèka adâ' padâ. Sè pertama, Siti Aisyah itu tidak pernah mengalami haid. Sèra, Siti Fatimah nèka lo' toman mengalami haid, lo' toman haid, tidak pernah mengalami masa menstruase. Bâdâ. Menstruase, menstruasi jâ bâdâ, yu. Sè ta' ollè mon ngoca' menstruasu, jâ ta' ollè. Ana' asu, jâ. Tak pernah mengalami masa menstruasi. Mon ASI tok susu, yu. Tidak pernah. Mangkana, titella Siti Fatimah nèka Az-Zahra. Orèng binè' yang diumpamakan bunga, dia suci, ta' toman mengalami haid. Nga' ghulâ bân sampèyan kan ta' abhâjâng, Lè', katamoyan. Kan èngghi mon binè' kan? Kan katamoyan, kèng mon tang kanca rèya jâ, Pa'. Mè' ta' abhâjâng, Ka', katamoyan. Jhâ' moy katamoyan sampèyan. Mon rèng lakè' nèka adâ' prèina. Sakèng dâri bellâssa Allah, orèng binè' nèka ibadah è dâlem sabulân bâdâ liburra, bâdâ prèina. Ta' èngghi, Bu? Alhamdulillah. Siti Fatimah nèka napa kehebatannya? Perhatikan orèng binè' Bâto Lèngkong. Siti Fatimah nèka bi' Allah ètakdir dhâddhi orèng binè' malarat, mèskèn, ta' andi' dhunnya, tapè hebatnya beliau itu sabbhâr luar biasa. Perhatikan, mon bâdâ orèng binè' èojhi bi' Allah kalabân malarat, mon bâdâ orèng binè' èojhi bi' Allah kalabân ta' andi' dhunnya, pas sabbhâr, nèka orèng binè' hebat, Ka'. Nèka orèng binè' luar biasa. Karna orèng binè' nèka secara fitrah bur-leburna ka dhunnya. Ta' èngghi, Bu? Orèng binè' nèka bur-leburna fesi. Èngghi. Ada uang abang sayang, tak ada uang abang abelingkang. Mereka pèssè. Orèng binè' nèka bur-leburna pèssè. Mangkana sampèyan ghulâ matoro'a, mon sampèyan andi' binè, binèna sampèyan èkapolong lambâ' molaè ghi' malarat, pas ta' patèya serro sampè' mangkèn sampèyan pas soghi. Sènga' mangkèn sampèyan makè bânnya' rèng binè' nabângnga sampèyan, sènga' jhâ' abinè polè. Karna ta' kèra mangghi orèng binè' sè lebur ka sampèyan, paghuna polong ketika sampèyan ta' andi'-andi' ponapa kecuali binèna sampèyan sè bâlâmbâ èkapolong. Mon sampèyan mangkèn la soghi, rèng binè' bânnya' entar, sapa sè lo' tao mon la sukses? Bhender? Ca'na lagu rowa, ta' penting ghântheng, ca'na sapa? Ta' penting soghi, ca'na sapa? Mon ta' dhi'-andhi', tadâ' sè nyapa. Mon nya' pèssèna, jhândhâ noro'a. Akopa' para jhândhâ jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana Kholil Yasin, Bu', sampè' mangkèn nèka bânnè ta' nolè'è èpatabâri abinè polè, kèng lo' dhâddhi sè abinèya polè, Bu'. Bânnè ta' terro jhâ' ghulâ normal. Terro, bâ, makè lakè sampèyan jhâ' bâdâ terro. Tanya'aghi, "Tang ghi, Ka', kan terro abinè polè?" Wah, ongghu kabbhi jhuwa. Heh, pakarongko dâ' iyâ, jhâ' normal, jhâ' rèng lakè' jiyâ bur-leburna rèng lakè' ka orèng binè', orèng binè' bur-leburna pèssè. Ghulâ nolè èpatabâri, Bu'. Èpatabâri abinè polè, kaonjhângan ka Pontianak èpatabâri abinè polè, kaonjhângan ka Jember èpatabâri binè polè. Kor kasokanna rajhi kèyaèna pacang ghulâ, kèyaè ghulâ sè nangghunga. Kèng sampèyan mon pangajiân è Jhâbâ ma'lè ta' lar-kalèr, ma'lè andi' pangèneppan. Bânnè ta' terro, kèng ghulâ kèr-pèkkèran. Lambâ' nèka ghulâ sè apolong bânnè, binè ghulâ ghi' malarat. Taon 2015 ghulâ apolong nèka sè èkakana ghulâ rat-malarat, tang-taotang, bherrâs mellè ghân sakilo. Sampè' 2018 sè èkakana ghulâ tang-taotang. 2019 molaè ceramah, molaè maso' YouTube. Mangkèn alhamdulillah, 2024. Bi' Allah ta' rang-korang sè èberri', mongkoro sè èkakana ghulâ ta' èabi'. Mangkèn ghulâ pas èpatabâri, lambâ' adâ' rèng endâ' ka ghulâ, Bu'. Rèng binè' èpènta bi' ghulâ sampè' ennem orèng, haram bâgi sèttonga mè' bâdâ ghellem. Saporana, Ka', empèyan ghântheng ghâllu untuk ghulâ. Aku terlalu tampan. Mènta polè ka sèttonga. Ètolak polè. "Mohon maaf, Mas, kau terlalu baik untukku." Bi' ghulâ jawab, "Loh, aku bisa mencopet loh, Dek." Ya, mon karo terlalu bagus kan bisa budhu ghulâ. Ennem orèng, ennem rèng binè' adâ' endâ'. Panabit ghulâ èpabhâkalan bi' kèyaè, abhâkalan burung kèya bhâkal ta' endâ' mènta paburung. Sèttong rèng binè' sè endâ' ka ghulâ, sè èkabin bi' ghulâ sampè' mangkèn nèka. Èkapolong bi' ghulâ tempona malarat. Apolong bân ghulâ ta' aserro. Mangkèn ghulâ kapan bi' Allah èparèngè dhunnya ghulâ pas abinèya polè. Bânnè kèng ta' terro, tapi tidak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa. Dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Ca'èpon rèng Bhângkalan, mellè karak èkakan bân kowa, sapu tanganna èbâ' ka dâdâ, karo ghi' malarat apolong bân sè towa, ngabhungana èbâghi ka sè ngodâ, èko. Mangkana ghulâ mon untuk saat mangkèn, untuk saat mangkèn mon aèro abinè polè, ta' endâ'. Untuk saat mangkèn. Ya tao lagghu'. Enten, cokop sèttong. Satu dan selamanya. Di dunia sampai ke surga. Karena coma rèng binè' solihah sè bisa endâ' ka rèng lakè' ketika ta' andi' dhunnya. Orèng binè' nèka mon la solihah ta' karo è dhunnya, makè ka sowarghâ paghun èpapolong. Kama qala Kiai Haji Rhoma Irama fi dangdutihi, "Hanya istri yang saleha yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai hidup lagi." Ngakopa' panè lagu è dinna' rèya. India? Oh, India, mayu. Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Bâdâ rèng acarama, "India, India," mè' ta' nangghâ orkes bâgâ kèyu. Ya, lagu sè bâdâ ma'nana, nga' ghi' bhuru coma kè lagu kan bâdâ ma'nana, Bu', ngghi. Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan, punya mata tapi tak mencela. Nèka makè lagu kan bâdâ ma'nana nèka, ghi. Walau makan sederhana, ikan asin sambel lalang. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Satu sini, satu sana. Itu sehat atas bawah. Ngalè, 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 ngalè tenggheng. Ngalè, ngalè. Adâ' budhu pangajiân, rè. Oke, sambi. Makè sambi aghâjâ', makè sambi aghâjâ', kènga'è ghi. Ghulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' empèyan ngèdhâ. Ghulâ apidato ros-torosan. Èngghi napa èngghi? Bânnè ngartè sè dâ' jâhilân. Bâdâ sè tompa' apa, Pak? Lè mon sambi èghâjâ' sanèka kan bhinar, ta' èngghi? Khudz ma shafa wa da' ma kadar, jhâ' ghâjâ'eng buwâng, ghus-bhâghussâ, bhâkta pèlè. Sè empa' nèka kènga'è. Dhâddhi empèyan dhâggi' mon tanya'aghi lakèna, "Apa koca'na, Lè'?" Kan bâdâ ollèna mon dâ' iyâ. "Apa'an sè empa', Lè'?" "Lè, jhâ' kaloppaè kabbhi bi' koca'na." Abâca acerrèng nyagowan du'an dârâ bi' orèng dhâggi', yu. Ajâ dhâggi' mon jâgâ dhi-budhi kèng akemmè jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng binè' hebat sè partama sèra ghi' buru? Siti Fatimah. Terro dhi Siti Fatimah entar ka Asia polè. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rè pajhâ' dâjâna. Bâdâ ngacara mè bâbâna bâdâ saghâjâ. Sèngko' pagghun mènter poteran, iyâ, iyâ. Tèghâl, tèghâl, jhâ' dhi-ghulâ, jhâ' laèn parembhâghân. Mata ko' padâ ghi' nangès mènta alè', yâ. Pon. Lah, Siti Fatimah itu hebat luar biasa. Anapa ma' hebat? Èpadhâddhi orèng malarat tapè sabbhâr luar biasa. Rèng binè' nèka secara fitrah bur-lebburna ka dhunnya, Bu. Ka dhunnya. Mangkana mon rèng binè' sabbhâr malarat, nèka coma orèng binè' pèlèyan. Èngghi. Anapa rèng binè' nèko bur-lebburna angghuyan, ghellâng. Tor kadhâng mon pas tatangghâ andi' ghellâng kaadâ', sè akabin anyaran, sè lakè' ta' èpèngèn tèdung samalem. Ngatammaghi sè binè'. Tèghur apa ka' ijâ rèya jhuka' haram akabin ollè 4 bulân, tèghur apa ghellâng haram enga' pèlèk ka beca'. Engko' bân kakè akabin yâ ollè 5 taon apa-napa polè kèng pas ghellâng jhâ' kotang sèttong ta' èobâi lakè. Jhâ' dengan pegghâ' èsambhung bân panèdhi. Bâdâ, bâdâ sambhung dâ' iyâ. Ah, tambah bânnya'. Allah tèkènè sarembiyân, Ka'. Pasabbhâr, Ka', èbâdâ remma'a. Jhâ' lakar bur-lebburna. Rèng binè' nèka bur-lebburna angghuyan, Bu. Penampilan, fashion. Mangkana beddhâ nè mon jhuwâl ka tang kanca jhâ' lo' paju. Tang kanca nè kan enten ta' parlo beddhâ, ta' parlo apa nè. Sè pentèng binè senneng, ana' jembhâr cokop. Mon sampèyan Arapa mè' dâ' iyâ? Fashion, kalambhi. Tèngghu tang kanca, jâ. Sabiyasa koccana tao, bâdâ bân engko', jâ. Mon rèng binè', abu, mon kalambhi celleng, kodhung kodhu. Mon è attas celleng ka bâbâ, ka dâlem. Iyâ. Lengkap. Biccis. Kodhu bertel-setel rowa. Mangkana mon mellè kalambhi kan sampèyan makin èkor-koraghi. Arèya, Lè', tang kalambhi engko' sè mellè jhâ' rèngan bâlâmbâ sè terro pas nemmo sobi ka pasar bâri' ko' pas nemmo kan 200 tèbâr 70 pas èbâghi bellè. Asli ta' patè cocok bân kan semmo tèra', semmo petteng. Cuman jhâ' rèngan pong-tempona bâdâ bi' ko' dhâggi' sè kodhuna. Tèngghu kodhung, bâ, kodhung, bâ. Mon rèng lakè' koca' kan koro bârna duwâ'. Mon ta' akonco' è adâ' budi, bunter. Èngghi kan? Tèngghu kodhung, mayu, bârna bârâmpa. Kodhung Paris, kodhung kothak, kodhung lanjhâng, kodhung sono', kodhung sakaratul maut. Ta' iyâ, Bu. Pan èangghuy pas kalènger rowa. Bânnya' ghâllu lè'-lè'èng. Mon koca' rè pasangan dâ' iyâ kan la marè kan? Tèngghu mon kodhung. Aduh. Sisen, tegar bur-lebburna dhunnya. Mangkana mon sampèyan andi' rajhi, èghibâ malarat sabbhâr. Bhâkona rogi, ta' adâ-kandâ, osom bhâko kanto ghi. Ta' akasa'an. Nèka rèng binè' hebat, Ka'. Sè ka' jhâ' toro'aghi makè bilâ, jhâ' buwâng. Jhâ' buwâng. Ghâbây pajhimadhân. Apalagi nganu nambâ polè, bhâi. Sèng, kèng mon sè towa jhâ' wâng-buwâng mon sè dâ' iyâ, sè, Ka'. Ta' èngghi, Bu? Wah, èngghi, Ka', èro nambâ polè, sampèyan, Ka'. Nomer dua, pasèra orèng binè', duh, korang 10 mennit. Èsèlèng malolo, èsèlèng, ta' èsèlèng malolo, yu. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Cellèng ngampong ka madrasah, ta' èbâghiyâ molè, kor. Soro molè kadâ', yâ. Molè, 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 molè. Nomer dua, sèra orèng binè' hebat. Beliau bernama Khadijah binta Khuwailid. Siti Fatimah nèka pottrana Siti Khadijah nèka èbhu. Siti Fatimah nèka malarat sabbhân. Luar biasa. Siti Khadijah soghi kèng lambâ'. Bânnya' dhunnyana kèng apolong bân Nabbhi Muhammad orèng binè' palèng soghi, tapè wafat dhâddhi orèng binè' ta' dhi'-andi' ponapa sakalè. Dhunnyana ka' kemma èinfakaghi untuk perjuangan Islam, soghi tapè lambâ'. Nèka padâ malarat, Ka'. Rèng binè' malarat, sabbhâr, soghi, lo' cerrè', nèka padâ jhârâng bâdâ nèka. Karna rèng binè' nèka bur-lebburna ka dhunnya. Dhâddhi mon rèng binè' soghi pas lambâ' nèka bâk malarat. Malarat. Sè bânnya' nèka orèng binè' soghi, sajân soghi, sajân hadir orèngnga. Oh, bânnya' rèya nyambit kabbhi rèya. Lambâ' ghi' malarat, enjâ' lo' patè cerrè'. Mon bâdâ kakanan ta' èabi' bâghi ka madâjâ. Bâdâ jhuko' ta' èkakan bâghi ka malao. Lambâ' ghi' malarat. Mangkèn la soghi, alhamdulillah, bisa mellè kulkas. Kapan mangkèn bânnè èbâghi ka madâjâ, no' jhâbâr no'. È kulkas kabbhi andi' pelotan, andi' bâjjit samènggu èpamaso' tèghâ metto bulu. Bhender? Arèya ngako rèya. Orèng binè' sajân soghi, sè sajân lambâ' nèka malarat. Mangkana mon pèn andi' binè' soghi pas lambâ', Ka'. Nèka tandhâ orèng binè' luar biasa, orèng binè' hebat. Polana secara fitrah, orèng binè' nèka bi' Allah èpabur-lebbhuranna ka dhunnya. Dhâddhi mon pas malarat sabbhâr, soghi lambâ', wâ'-duwâ'ân nèka padâ orèng binè' istimewa. Mandhâr teppa'a ka sampèyan kabbhi. Napa maksodda sanèka, Bu? Empèyan mon bi' Allah ètakdir malarat, mandhâr sabbhârâ. Amin, Bu. Ma' cengngang dâ' remma. Allah, jiyâ, Ka'. Èmaènè bung-palembungan ghulâ. Nomer tello'. Ayo, Pak, marè, Pak. Mon korang noro' ka Bhângkalan. Patobuk ka bi' ko'. Iyâ, maksud. Lha, sampèyan kan sè ngajhi sè korang, kan? Iyâ, noro' ka roma, mayu. Makè samalem èbukka'aghina bi' ghulâ. Kètab. Waduh, pentong sakalè bi' ko' marè. Ayo, makè samalem ngajhi, mayu. Nomer tello', sèra orèng binè' hebat nèka? Nomer tello', Maryam binta Imran, orèng binè' sè hebat. Nomer tello', kenapa Siti Maryam kok hebat? Perhatikan. Siti Maryam nèka orèng binè' ta' alakè, orèng binè' ta' akaluwarga. Tapè Siti Maryam ka'dinto iffah, afifah, ajâgâ abâ'eng dâri kaharaman-kaharaman. Ta' kalowar dâri masjid. Orèng binè' bujang, orèng binè' ta' akaluwarga. Tapè ta' along-polongan bân rèng lakè'. Hebat napa ta' hebat? Oh, dinna' rè mon ta' andi'. Ètemmo ajhânjhiyânèpon lao', ajhânjhiyânèpon dâjâ, ka roma video call-an, telpon ta' matè sakalè HP-na. "Papi, papi." "Iyâ, Mami." Cè' la karo orèng bâto kalang. Bâto napa? Bâto lèngkong. "Papi, Mami." Bânnè ta' ollè ngolok papi mami, sè pentèng bâk sasowai rowa. Papi jâ toron dhi Pajero rowa, sapatuwâna calana'an, nèntèng attas dâsina lanjhâng ajo papi. Mon karo dinna' pas ngolok papi, "Papi mau ke mana?" "Mau ngarit." "Ngarit apa, Pi?" "Ngarit rebbhâ." "Di mana?" "Di Basaba." "Mami lagi apa?" "Ngaur caladdhung, Pi." Digeppok padâ budhuna jâ. Lah, Siti Maryam itu yang punya anak Nabi Isa itu tidak berlaki. Ta' andi' la. Ma' ro-moro ngandung. Nèka kakobâsa'anna Ghustè. Bâdâ masjid ta' toman war-kalowar, bi' malaèkat èsèrèpo tabung. Yâ kan èsèrèpo, Bu. Masa' ngandung. Ketika ngandung, bermunajat Siti Maryam, "Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basyar. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasya'. Idza qada amra, innama yaqulu lahu kun." Kor la apal makè fayakun adhu. Cè' nyarèng mon dâpa' ka fayakun arèng dinna'. "Ya Allah, saya kok hamil, ya Allah? Saya tidak pernah berlaki, ya Allah." Maksudnya ta' toman alakè. "Wa lam yamsasni basyar," bahkan saya tidak pernah disentuh oleh laki-laki. Ta' toman sèttèng rèng lakè' ma' ngandung. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasya'. Begitulah Maryam, kalau Allah berkehendak, meskipun tidak punya suami, meskipun ta' andi' lakè, bisa, mon la Allah kasokan makè ta' andi' lakè, bisa. Alhamdulillah, è Bhângkalan mangkèn bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam. Bhângkalan. Mandhâr ghulâ bân ajunan èpasalametta kabbhi. Mandhâr èpabhâjhrâ'â kabbhi. Amin. Artèna dâ' remma, lè'-alè', tang lè'-alè', empèyan sè ghi' ta' akaluwarga, empèyan sè ghi' ta' alakè, jâgâ jhâ' sampè' aca'-kanca'an orèng lakè'. Mon rogi, Lè', ta' kèra tang kancana sè rogi, Lè', Lè'. Arè ta' rogi jhâ' karo modal flash disk rèya. Empèyan sè rogi. Mangkana jhâ' ma'-semma', bahaya arè, Lè', arè. Jhâ' parcajâ ka rèng lakè', makè la pas ngoca', "Acella' sambi akaca, ngala' oḍhing è lempetthè, mon mella' peḍḍhâng è mata, kèng mon meddhem bâḍâ è atè." Prèt. Makè arayuwâ ḍâ' remma, Lè', mon ta' mènta, jhâ' parcajâ. Mon ta' mènta, jhâ' parcajâ. Makè la pas ngoca', "Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi." Jhâ' parcajâ. Kolè' engko' nèng manis, bibirra mèra tèpès. Aokèr konco'na alès, senneng dhu bulâ ngabâs. Dhika cè' raddhinna, kantha bonèka Barbie. Matoro'a tang sabâ, tolong dhu panjhâ'aghi. Jhâ' parcajâ, mon ta' ghellem mènta, jhâ' parcajâ. Rèng lakè' rè nakal kabbhi, rè, nakal kabbhi rèng lakè'. Nyo, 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 nyo. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, kecuali engko'. Jhâ' endâ' mon karo jhâ' car-pacaran, mon ta' ellem mènta jhâ' endâ', molè dinna' kala' HP-na. "Mas, saya minta keputusan malam ini juga. Kau mau mengkhitbah aku atau lu gue?" Ya, cè' pon tilponan, video callan, èghuncèng ghibâ ka pasar, ghibâ ngalèlèng molaè malem. Hati-hati. Kejahatan itu terjadi bukan karena ada niat pelaku, tapi karena adanya kesempatan. Waspadalah. Nomer 4, terakhir, ayo, Bah, molè. Iyâ, jhâ' molè, kakè la engko' molèya. Aku lagi ngallèya kaparagâ'ân. Sampèyan toman ka Sumenep, ghi? Onèng kaparagâ'ân, kan? Iyâ la. Nomer 4, sèra orèng binè' hebat nèka, Asia binta Muzahim. Sèra Asia binta Muzahim, binèna Fir'aun. Andi' lakè cè' jhubâ'eng tèngkana, tapè sè binè' arabât lakè, èjhâmin sowarghâ Asia nèka. Ghâjâ' bân jhubâ' Fir'aun nèka tèngkana. Ngako pangèran, mènta sembhâ, orèng èpatè'è kabbhi, kèng sè binè' sabbhâr. Napa artèna? Bu', mon sampèyan èpamalarat, pasabbhâr nèndhâ Siti Fatimah. Mon sampèyan soghi, palambâ' nèndhâ Siti. Mon sampèyan ghi' ta' alakè, ajâgâ sampèyan, paiffa, pabhâghus nèndhâ Siti. Mon sampèyan la andi' lakè, rabâdhi lakèna pateppa', makè lakèna ta' cocok, ta' kèra pas jhubâ'ân bân Fir'aun lakèna sampèyan. Siti Asia sè andi' lakè Fir'aun bhâi sabbhâr arabât lakèna maso' sowarghâ, napa-napa polè sampèyan. Mon sampèyan lebbi sanèndhâ sè empa', sampèyan bhâkal bhâghus, dhisa Gugul bhâkal bhâghus, sè palèng saè, mon la sampèyan bhâghus orèng binè', pottrana sampèyan bhâkal bhâghus. Amin. Mangkana okoran mangkèn nèka, Madrasah Al-Qalam, ana'na saè napa bhunten, pottrana bhâghus napa bhunten, sampèyan okoranna. Andalah perempuan jawabannya. Kalau Anda wanita solihah, pottrana sampèyan nèka bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Kita doakan na' putu-na' putu kita. Apa bahasa Indonesia na' poto napa? Ya, na' putu. Mara la jâgâ. Apa bahasa Indonesia na' poto? Ya, na' putu jâ. Kita doakan anak putu kita yang ada di Al-Qalam dhâddhi na' poto solihin solihat. Ngartè èlmo syariat. Macellep ka rèng seppona dhunnya akhèrat. Ghuru-ghuruna sè molang è kanto mandhâr èpasabbhârâ. Mandhâr èpaistiqoma'a. Kèyaè-kèyaè sè ajâgâ è kanto mandhâr èpasèhata. Mandhâr èpalanjhângnga omor. Bisa ngèbâ pottra kaulâ bân ajunan semma' dâ' Allah. على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sajjhâm. Ta' èghâressa, ta' ènggi? Ta' èghâressa, jhâ' sampèyan lo' akandhâ. Mon sè akandhâ rèya, Bu, jhâ' ghulâ ghi' bhuru ceramah. Kanto nèka. È dâjâna kottha nèka. Ngallè kanto langsung ceramah polè. Ghellâ' lem-malem è Tang-Bâtang Sumenep. Ghellâ' pagi è daerah Palengnga'an. Di Palengnga'an pagi ngallè ka Tang-Bâtang, ngallè dâ' ka larangan tokol napa è dâjâna nèka? Ènggi pas ka kanto. Marè dâ' kanto marèna. Dhâr, sanaos sampèyan ghâjâ' sè bâdâ Pa' Dhâr bâdâ manfaatta ghi. Dhâr dhâddhi orèng binè' sè sabbhâr ketika malarat, lambâ' ketika soghi, iffah ketika bujang, arabât sè lakè' kalabân sabbhâr ketika andi' keluarga. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab al-qalam. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nèka nyamana kafaratul majlis. Orèng sè toju' è sèttong tempat, adâ kandhâ sè ta' cocok dâ' ka syariat, adâ kandhâ kalèro, adâ kandhâ bâdâ dhusana, jâgâ tutup kalabân dhâbuwân nèka, dhusa salama toju' nèka bi' Allah èsapora. Mangkana sampèyan mon ju'-toju' along-polong dhâ-kandhâ rèng-sabhârâng, kapan jâgâ'â, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Mandhâr èsapora kabbhi. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.